bo dotąd mi na oczach stoi postać mej lubej ukochanej, która pragnęła zguby mojej, choć żadna z tego korzyść dla niej. Więc proszę weneryczne bóstwa o zemstę i wynagrodzenie, bym znalazł pośród udręk mnóstwa dla serca mego ukojenie. A gdym za dobrą brał monetę, słodkie spojrzenia i uśmiechy, co przez obłudną tę kobietę wskroś przeszywały mi bebechy, a potem wzięły nogi za pas, jak konie, co się boju boją, trzeba, bym mego indziej napasł i indziej bił monetę moją. Jednym spojrzeniem mnie spętała, była mi harda, zdradna wroga, a choć jej krzywda nie spotkała, chciałaby mnie spotkała sroga śmierć, abym zginął, zapragnęła. Uciekać trzeba mi co prędzej, gdy chcę, by miłość koniec wzięła, a skarg mych słuchać nie chcę więcej. Tak zagrożony już nie zwlekam, nie widząc wyjścia, prócz ucieczki żegnam i do Angers uciekam. Skoro faworów i troszeczki odmawia, oto nieboszczykiem o członkach śmiercią nietykanych jestem kochankiem męczennikiem w zastępie świętych zakochanych. Na oślizgu garbatym, w siodle starym łaciatym, wędrowała po dróżkach bardzo brzydka zła wróżka. Zaprzeczenie kobiety, mięśnie jak u atlety, a policzki jak ostem, porośnięte zarostem, obgryzała wciąż w męce swe pazury zwierzęce, nie myła swego ciała i co chwila spluwała. Same pypcie na cerze, uszy jako talerze, ząbki niczym węgielki, łysy łeb i brzuch wielki. Na dwór króla przybyła i tak głośno zawyła: ha, rycerze, jam biedna, jam zaklęta królewna. Kto mnie z was pocałuje, ten mnie wraz odczaruje. Stanę z nim przed ołtarzem i koroną obdarzę. Lecz król z dworem niechętnie patrzą z wstrętem i z lękiem. Tylko jeden z rycerzy na ratunek jej bierze i ją objął pokornie i całować ją dwornie. Lecz im dłużej całuje, tym się bardziej mdło czuje, aż jak kwiatek skoszony padł na ziemię zemdlony. Wróżka wzięła go za kark i zaśmiała się, ho, ho! Przytroczyła do siodła i ze sobą uwiodła. Tak to bywa w miłości, gdy kto kocha z litości.